Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu warga di sekitar lingkungan ini, tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh pemuda, kepala desa, perangkat desa, RT RW, kawan seprofesi yang juga punya usaha sound system. Kiranya sampai di sini perjumpaan dengan sound system kami mengucapkan terima kasih atas segala perhatian dan mohon maaf atas segala kekurangan dari sound system kami. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.